Moja piosenka. Źle. Źle zawsze i wszędzie. Ta nić czarna się wszędzie. Ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu. Ona w każdym uśmiechu. Ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Nie rozerwę, bo silna, może święta, choć mylna, może nie chcę rozerwać tej wstążki, ale wszędzie, oj, wszędzie, gdzie ja będę, ta będzie. Tu w otwarte zakłada się książki, tam u kwiatów zawiązką, owdzie stoczy się wąsko, by jesienny na łąkach przędziwo i rozmdleje stopniowo, by ujednić na nowo i na nowo się zrośnie w ogniwo. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie. Niech mi puchar podadzą i wieniec. I włożyłem na czoło i wypiłem. A w koło jeden mówi drugiemu: szaleniec. Więc do serca o radę dłoń podniosłem i kładę, alić nagle zastygnie prawica. Głośno śmieli się oni. Jam pozostał bez dłoni. Dłoń mi czarna obwiła pętlica. Źle. Źle zawsze i wszędzie. Ta nić czarna się wszędzie. Ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu, ona w każdym uśmiechu. Ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie. Złoto struna, nie opuść mnie lutni. Czarnoleskiej ja rzeczy chcę, ta serce uleczy. I zagrałem. Jeszcze mi smutniej.
Fortepian Chopina. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku, pełne jak mit, blade jak świt, gdy życia koniec szepce do początku, nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila, do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie? Po dwie? I szemrząc z cicha, zaczął, że on uderzać w ton? Czy taki mistrz, że gra, choć oddycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć jak strusiowe pióro, mięszała mi się w oczach z klawiaturą słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźlije kuto, odejma dłuto geniuszu, wiecznego Pigmaliona. A w tym coś grał. I co? Zmówił ton. I co? Powi, choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi, a w tym coś grał, taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc, rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota, wstęgą ścieżka. Hostie przez blade widzę zboże, Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska, od zenitu wszech doskonałości dziejów, wzięta tęczą zachwytu, Polska przemienionych kołodziejów. Taż sama zgoła, złota pszczoła. Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś. Już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy. A tu jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po osiem, po pięć szemrzą. Począł, że grać? Czy nas odpycha? O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie. Te, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwierz się razem duchem i literą i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak? Czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylejsowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, ledwo, że go wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy, sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku,
Warszawa. Pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organu fary, patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy stare, jak pospolita rzecz. Bruki placów głuche i szare i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz! Z zaułków zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed pułki po sto. Po sto. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znów i oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, acz dymem oślepian, jak przez ganku kolumny sprzęt podobny do trumny wydźwigają, runął, runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów, wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów. Ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja, tysiąc pasy rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja. Uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się, późny wnuku. Jękły, głuche kamienie, ideał sięgnął bruku.